fraint ar anrhydedd o ddod i'r lle yma, sef Cylch y Defed, cartre ysbrydol Meinir ers, wel, dros y deunydd diwethaf, sicr Meinir. Ti wedi cael gwledd yma, modd i fyw, beth am y straeon, y prif benawdau? O, mae'n i fod dda yma. Dathriad yw'r ffair yma, yn y few, gynnyrch Cymreig ar ei ora, dyna'n sicr be ni wedi gweld fan hyn. A Sir Nawdd eleni yw Sir Gar, a Sir Gar yn ennill y prif bencampwriaeth. Par o Dexels o'r Iseldiroedd oedd o Hywel Williams, Taldrwm Llanfeisam, Sir Gar yn ennill. A rwy'n sioc i bawb, Defa fyny dion Cymreig yn ennill y gil wobr. Rhai bach o nhw, ond nhw'n gweddi i'w gilydd, nhw'n bar, chymod, a oedd yn wych i weld merch ifanc Annesfyr Roberts o Gorwen yn trial am y tro cyntaf ac yn un mor dda. Arbennig o dda. Ie, glei, ie. Ac i ni'n cael y pleser o gwmni John Eirian, arwerthwr efo gwmni BJP. Croeso ato ni, John. Lot o edrych ymlaen nawr at gweld y pencampwr yn cael ei werthu. O ran y prisiau a'r sut mae pethau wedi bod dros yr hydre, sut wyt ti'n gweld pethau mynd yn yr ocsiwn fawr heddi? Wel, mae'r prisiau wedi bod digon diflas trwy'r hydre. Dyle rwy'n ein fod lot mwy pryd na beth i nhw, oherwydd pwy mor wan mae'r bint. Ond mae par wy'n menw neis iawn dyn ni'n mynd wrth Hywel. Mae wedi bod yn arddangos, neu helpu arddangos ar ran bobl eraill ers sawl blwyddyn yn y sioe un a yn sioeau eraill rown y wlad. Mae siwr yn foi sy'n dysgu'n gloi oherwydd mae wedi mynd o helpu bobl eraill i arddangos a cyrraedd y brig gyda'r par wy'n menw neis iawn. Ac atgoffa ni Meinir nawr o'r bryd a'r prisiau sydd wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf? Ie, Texel yw'r ein o'r Iseldiroedd oedd o Hywel Williams Taldrwm. 600 yr un oedd yn o'r llynedd a 500 y flwyddyn cynt, ond wedyn ôl yn 2008, 3,400, felly pwy a wyr yn dyfe? Dyna'r peth, mae'n anodd rhag gweld yn dywyd John sut mae pethau'n mynd i fynd, ond wyt ti'n meddwl ewn nhw'n fwy na llynedd? Le maen nhw arni ar hyn o bryd? Wel, 280 ar y funed. Mae'r marchnad wedi codi yn y 2 ddiwrnod diwetha yn y marchnad o byw. Mae hwnna'n ar goel un dda, ond gallai unrhyw ffarmwr neu unrhyw fridiwr arall sy'n gobeithio cynhyrchu un o'r un safon i ddod i sioeau i barnu rein wrth gwrs achos ta rai menw i nhw. A mae'r job un wedi mynd mor broffesiynol. Fel o'n i'n gweud, mae Hywel yn dysgu'n gloi, mae'n dysgu wrth y meistri bobl o gogledd Lloegr. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn a maen nhw'n gallu cynhyrchu nhw. A rhain hefyd, oedd prif bencampwr lan yn Ynys Môn eleni, felly wy'n o safon. Pwy ni'n disgwyl i brynu rhain heddi te Meinir? Pwy ti'n meddwl eithon nhw? Y beirniad Tom Hughes? Dwi'n meddwl bod e'n ffefryn Tom Hughes, Rhydeilian Sir Fôn, a mae'n gefnogol iawn i'r sioe pan bydd e'n byrniadu'r prif bencampwriaeth y gwartheg yn 2008, ei brynodd e Tommy pryd hynny, y bysach o Glen Owens o'r Rhythyn. Felly dwi'n meddwl mae'r goeli mae fe fydd yn prynu yn y diwedd. Bwtsiwr lleol sy'n mewn ar y funed, sef Arwyn Morgan. Ond mae fe'n gefnogol i'r sioe yn Mae'n gefnogol iawn wedi byrniadu. Mae'n mas ar y funed. 520 maen nhw fyny ar hyn o bryd. Pidwch codi'ch llaw be bynnag newch chi boes ar hyn o bryd. Ddim eich llyfrau sieciau chi de, boes. Yn nhw'n mas nawr. 520, dyna hi. Tom Hughes. Teg iddo fe. A bydd e'n rhoi yn awr yn y siop i ddiolch i'w gwsmeriad am ei cefnogaeth dros y flwyddyn. A chwarae teg iddo am gefnogi'r ffair hefyd. Brys teg, Meinir? Ydy, mae'n brys teg. John Eirian, ond dwi'n meddwl gallen nhw wedi mynd yn fwy hefyd. Pan chi'n meddwl am bwyty fe, mae'n adfer chep iawn i bwtsiwr i ddod fan hyn i ferniadu, cael yr anrhydedd mawr, a wedyn i dod i'r holl cardiau a'r sachets lan yn y siop. Gallai fe gwario lot fwy na yna yn advertiso mewn ar S4C neu yn y papurau neu rhywbeth. So mae'n gweithio mewn sawl ffordd iddyn nhw. A dyn nhw ddim yn codi'r pris ar y cwsmer bod y carcas ei hunan wedi costi'n ddrud iddo fe? Wel, byddwn ni'n meddwl wella bod ambell i gwsmer da iawn dy fe. Wella byddai lico pisyn bach o'r wyna a byddai fe'n edrych ar ôl reini gyda chopen i ddwy. Felly'r pencampwyr wedi mynd am 520 a mae'r gil wobr fewn ar hyn o bryd. Y Defed Dion, Meinir? Y ferch ifanc Annesfyr Roberts o Gorwen a hithau, dyma oedd bryd mwyaf niferus ffair sef y Defed Dion Cymreig a braf gweld nhw yn cyrraedd y brig. Dwy o'n fenyw eto sydd gan i fan hyn, John? Dwy o'n fenyw, maen nhw'n rhoi pert iawn. I'r farchnad fel mae ar y funed, wrth gwrs maen nhw'n twtch yn fach, ond dyw hwnna ddim yn ei wneud dim gwaniaeth heddi oherwydd yr un peth o gallai unrhyw bwtsiwr neu unrhyw ffarmwr i barnu'r ein. 27 kilo i nhw yn dweud, felly y kilo maen nhw'n eitha bryd. Maen nhw an fynd, dwi'n meddwl boes, maen nhw
am fynd, maen nhw am Y fynd. farchnad yw'r ein yw i Sbaen neu Portugal. A wrth gwrs, A Tom unwaith eto 320. Arian da am, fel wedys ti, pwysau ysgafn, ond nhw'n siapus, wy'n neis ofnadw yn dod nhw. neis ofnadw, a rhywun peth o, maen nhw'n mynd farchnadau siope a fe fel dyn proffesiynol yn dda iawn. Ond yn gyffredinol, John Eirian, 27 kilo, faint bydden nhw'n y farchnad gyffredinol dy ti yn Llandeilo yna? Llai na 45 y pen. Ac ochos yn anffodus, fel yr export ar y funud, maen nhw'n costi'r un faint i brosesu a o'n mawr. A mae llefydd fel Sbaen, Portugal a'r Eidal yn chwilo am llefydd arall i byrnu wyn ar y funud oherwydd y problemau sydd ni o ansicrwydd ar ôl Brexit. Felly mae'r ansicrwydd na ddim yn argoeli'n dda i'r ffarmwr am wlia 5 neu 6 mlynedd nesaf. John, diolch yn iawn i ti am ymuno dyn ni. Meinir, diolch i ti am adael i fi ymuno da ti mynd yn Nghylch y Defed. A fel ydych chi, mae wedi bod yn ddeuddydd profiadol iawn i ti, a ti wedi bod wrth dy fodd yma, do? Joio was raw. Pwy sy'n chi Filipido mwynhau mynd i chi? Diolch yn fawr iawn i ti, Meinir. A dyna ni, y pencampwyr yng Nghylch y Defed wedi gwerthu.